Well acorda tá an lá tagga fuiera. Shédig bhlín on a hánig an céad gan amach tá Zac Efron in iag bhfuil sé réig de agra na bháin eile de High School Musical. Leis na blianta tá Zac Efron I ggéirigé héin a scara ó na léhananta le Disney Channel. Ach tá sé níos sinne agus níos críanais agus má tá sé réig tá win na réig. An gredfá gur bhúlamar go léir le Little Mix ar X Factor 10 blian ó hin agus inis cégur tinine scornacha Perry hánig an trúr le chéile don ordéirnach san O2 ar an Saharan. Geall si go mbeoh siad teach le chéile a ríis na taucií. Ach cáhfuil sin cloiste going hana. Duine a léirigh nachfuil aon duine sa dam gan lucht an teachan seo ná Kendall Jenner. Sa chlár is déanaí de the Kardashians nach si an lucht is mó atá ché. I geara glasry. Rinne si a 7 níhil an cucumber seo a geara ach tá sé ceart go leor Kendall. Ní féidir le aon duine gach rud a dhéanamh. Actually, tá fear amháin gur féidir. I chur le na lista mór fada scileanna tá Harry Styles in níag Taibhór Circus a chur le na CV. Ag olbhú dá céad fhí seán eile cá Harry Styles mí is Skull Circus. Ag fellam scileanna ar nos trapeze agus siúl ar taid lína. Le just cúpla lá go dtíon album nua ní beag rud ar bit eile ar mint.